¿Sabías que se agrega en la licuadora una cebolla, unos trocitos de jengibre, 2 dientes de ajo, el jugo de 3 limones, 3 cucharadas de miel, tritura por 1 minuto, lleva a un envase de cristal y deja reposar por 24 horas. Esto ayuda a aliviar los síntomas de resfriado, expulsar el moco de los pulmones, alivia la sinusitis y calma la tos. Califica esta receta de 0 a 10.